Sile Pathian nih caan ṭha kan pek ṭhan i damnak he tuchun caan ah Pathian bia ruah ṭhan kho dingin kan nunnak lam a hruaitu kan Pathian a si caah kan Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Hi tu hi thonghnih le kum 20 le kum khat a zarh hnihnak te kan phan i Pathian thawngin cu a zarh hnihnak ah Pathian bia thazaang laṭi dingin le Pathian bia hrawm ding nan dihlak Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Hi tuchun i thawngṭha bia kan i ruah dingmi hi nai thonghnih le kum 20 le kum khat January ni khat kum thar zing ah biakinn ah ka chimmi thawngṭha si. Biakinn ah minung tlawmte sinah ka chimmi si. Cucu hika online chung a rak zohmi vialte mipi hna zong siaherhnak ka neih ve caah cute cu tuchun caan ah Pathian bia kan i ruah hna lai. Cathiang ka rak rel lai. Cathiang kaa thimmi ka rak rel colh lai. Isaiah dal 40 le dal thumnak caang 18nak in ka rak rel lai. Isaiah dal 40 le dal thum caang 18nak in. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u. Hlanpi a rak um cangmi lawng kha tuak peng hlah u. Thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cucu atu ah hin a um lio cang. A hmuh hmanh nan hmuh khawh ko lai. Ramcar chungin lam pakhat ka kalter lai i cuka ah cun tiva luang kan pek hna lai. Ka rak nolh ṭhan lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u. Hlanpi a rak um cangmi lawng kha tuak peng hlah u. Thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cucu atu ah hin a um lio cang. A hmu hmanh nan hmuh khawh ko lai. Ramcar chungin lam pakhat ka kalter lai i cuka cun tiva nung ka luanter lai. Nak ah Galati dal ruknak caang 15 ah kan rak rel ṭhan lai. Cuarpar tan le tan lo cu biapi a si lo. Biapi a simi cu ser tharmi si hi a si. Cuarpar tan le tan lo hi biapi a si lo. Biapi a simi cu ser tharmi si hi a si. Kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Hi thonghnih le kum 20 le kum khat kan phan i Pathian lamhruainak thawngin kan hmu bal lomi kum, kan phak bal lomi kum, kan hman bal lomi kum, ni le caan Pathian nih dam le lawm tein a kan phakter. Hi lio caan ah hin na nunnak ka nunnak ah a biapi tukmi cu kum le caan hi a kal lengmang i a liam lengmang. Cu chungah a um vemi le a cawlcang vemi nangmah le keimah tu hi kan nunnak hi zeitik caan dah a dongh lai ti hi kan theih khawh lomi chungah a kalmi kan si. Pathian dawtnak thawngin thonghnih le kum 20 le kum khat kum thar, ni thar, thla thar Bawipa nih a kan pekmi kan phak khawhmi hi a sunglawi taktakmi Pathian thluachuah kan tincomi si ti kha a hmasa van chim ka duh i hi kum thar, thla thar, ni thar kan hmanmi chungah Pathian nih si hna seh ti a kan duhmi Pathian bia hmangin tuzung caan ah phunthum tein kan i ruah hna lai. Cu phunthum tlangtar ka duhmi cu a pakhatnak ah kan pumpak nunnak ah, kan chungkhar nunnak ah, Khrihfabu le kan miphun ah a biapi taktakmi Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan serpiakmi mitsur zu thar timi le a pahnihnak ah Pathian nih a kan serpiakmi lam thar timi le a pathumnak ah Pathian nih a kan tuahpiakmi hnipuan thar, uniform thar kan ti lai, angki thar, thil thar cu pathum hmangin cun tuchun caan ah Pathian bia kan ruah hna lai. I Bible ca kan rel tikah Johan Thawngṭha dal hnihnak caang khatnak in kan rel tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih pumsan vawlei ah a tlonlen lioah a hmasa bik khuaruahhar a tuahnak kan hmu i cuka khuaruahhar a tuahnak hmun cu zei hmun ah dah a si ti si ahcun nupi ṭhitnak hmun ah a si. Kana khua, Galilee peng pakhat ah khua pakhat a simi Kana khua ah Jesuh Khrih khuaruahhar thil a rak tuahnak kan hmuh. Hi lio caan ah hin Jesuh Khrih pumsa a tlonlen lio ah a voikhatnak bik khuaruahhar thil a tuahnak zong si ti kha fiang tein Baibal ah kan hmuh khawhmi si. Hi hika hmun ah Jesuh le a zultu hna cu cuka hmun ah nupi ṭhitu pa nih a A sawm hna ruangah nupi ṭhitu pa puai tuahnak hmun ah cun an va phan ve, an va kal ve. A pakhatnak van chim ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei pumsa a tlonlen lio ah hin mi zei sin paoh ah a sawmtu hna sin paoh a kal a huammi a si. A sawmtu hna sin paoh ah chia le ṭha, sifak santlai lo, nuhmei ngakṭah ti mi nih fihmi le mi nih hlawtmi vialte si zongah a sawmtu sin paoh ah a kal zungzalmi Jesuh Khrih si ti kha a nunnak ah kan hmuh khawhmi si. Na nunnak ka nunnak khan a biapi tukmi cu Jesuh Khrih hi na nunnak ka nunnak kan pumpak ca kan chungkhar ca Khrihfabu ca siseh kan miphun ca siseh a pakhatnak bik ah Jesuh Khrih hi sawm hna usih ti hi Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Kum thar kan hmang. Kum thar hlan ah, kum thar ni ah maw, kum thar program ah maw, na thlacamnak ka thlacamnak ṭha tein ruat hna usih. Thluachuah vialte cu kan i ham. Hi thong le kum 20 le kum khat a chuahpi dingmi ah hin Bawipa thluachuahnak kan pe, taksa damnak kan pe, hlawhtlinnak kan pe, khawng petnak kan pe tiah thluachuah le thil ṭha vialte cu kan ham nain, kan au nain, kan sawm nain cu vialte a neitu Jesuh hi kan sawm sual lai lo ti phan a um taktakmi si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin Jesuh thluachuah vialte zong a nei, damnak vialte zong a neitu kan Bawipa Jesuh tu hi kum thar kan hmanmi caan le ni thar kan hmanmi caan ah a sawmtu si hna usih ti hi tuchun caan ah sawm kan duhmi hna si. Thluachuahnak hal cu kan thiam tuk, a neihmi thluachuahnak le thil ṭha vialte cu kan auh kan sawm i kan hal nain amah taktak sawm kan tlolh sual lai hi phan a um ngaingaimi si caah Jesuh tu hi sawm hna usih ti hi tuchun caan ah sawm kan duh hna. Jesuh cu an sawm, el lo tein a zultu hna he nupi ṭhitnak puai ah cun an kal ve. Cu lio caan ah zeidah a cang ti si ahcun nupi ṭhitnak puai ca i an i timhtuahmi an mitsur zu kha a dih thluahmah cang. A dih dengmang cang. A dih dengmang cang tikah hika hmun bak ah Jesuh a nu kha a lungre thei tuk i a va kal i Jesuh sinah cun ziah dai tin na um ko ziah zeital na tuah lo an mitsur zu dih cang lai hi mualpho cang lai hi ti kha Jesuh a va chimh. Asinain Jesuh nih zei a rak ti? Minu, cutin kha tin tuah na ka ti awk si ṭung lo. Ka caan hen pei a phan rih lo cu tiah Jesuh nih a rak leh. Hika chim ka duhmi cu minung lei nih an tuah vemi le an i rin vemi mitsur zu a dih dengmang cang kha Jesuh caan a phan kho lo. Kan Bawipa nih hin tuah a duh tawnmi le kan nunnak ah ser a duh tawnmi hi kanmah lei a tan chung paohpaoh ahcun kan Bawipa caan hi kan sinah a phan kho lo i nangmah ah keimah a ummi a deu a simi a tak a si lomi vialte a rawh dih hnu tu khi Bawipa nih kan cungah caan a neih caan si ti kha chim ka duhmi si. A dih dengmang caan kha Jesuh caan a phan kho lo. Mitsur zu a van dih bak tu ah khan Jesuh nih a caan a phan i a tuah dingmi thil a tuahnak kha si. Nihin ni caan ah hin minung lei in kan fim ve nak, kan thiam ve nak, kan thil ti khawh ve nak zeimaw te a tan chung paohpaoh hi cu keimah ti ve nak te kan neih chung le kan nun ah a deu simi thil, vawlei thil, taksa thil, kan minung sining nih a chuahpimi thil tete an tan chung paohpaoh hi Jesuh Khrih hi kan cungah a caan a phan kho hrimhrim lo. Cucaah cun cu vialte an rawh dih hnu lawnglawng ah Khrih Jesuh hi na cungah ka cungah caan a phan kho lai i caan a hmang kho lai. Jesuh nih a dih le cangka in timi hna cu chungṭuantu pawl le rianṭuantu pawl kha auh hna i Judah mi hna nih kut ṭawlnak ca ti an chiahnak ralca paruk a dihlak tein a paruk ning te khan cu ralca khat bak in cun ti rawng dih u a ti hna. Jesuh nih ti a rawnter hna khat tein liam thluahmah in ti an rawn. Cun Jesuh nih cun ai thawh i kha va kal u law khika ralca chung i ummi ti kha va suak u law tlangtlatu puai tlangtlatu kha va pe tuah u tiah a ti hna. An van suah i an van pek tik bangah a rak teh tikah cun a khuaruah a har tuk i a thlum tukmi le a thaw tukmi mitsur zu thar kha rak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A biapi tuk nangmah le keimah ummi a deu a simi ai ruak khomi le a ṭhalomi kan minung sinak a dih bak tu hin Bawipa nih mitsur zu thar kan chungah ser a duh. Cu mitsur zu thar cu nihin ni caan ah nangmah le keimah chungin kan chungkhar hmangin kan Khrihfabu ah kan miphun ah Jesuh Khrih nih serpiak a kan duh ve mi si. Cu thong hnih le kum 20 le kum khat kar kan hlannak ah mitsur zu thar cu Khrih Jesuh nih kan chungah a ser khawh nakhnga amah hi sawm hna usih law amah hi caan pe hna usih law a deu simi vialte rawk dih seh tla dih cang si law cu hnu ah cun mitsur zu thar kan nunnak hmangin Pathian nih a ser hrimhrim lai ti kha tuchun caan ah sawm kan duhmi hna si. Hika zawn hi thawngṭha chimtu le thlacamtu zong nih kan i palh deuh tawn ko rua tiah voi zeimawzat cu ka theih tawnmi cu Kana khua nupi ṭhitnak ah Jesuh Khrih nih mitsur zu a rak karhter bantuk khan tiah thawngṭha zong kan chim. A karhter bantuk in tiah thlacamtu zong nih kan cam hi ka theih tawn hi um pah lengmang. Ṭha tein Bible ca rel hmanh. Hi Galilee peng i Kana khua nupi ṭhitnak i mitsur zu hi Jesuh Khrih nih a dih dengmi karhter a si lo. Karhter si lo amah Jesuh Khrih nih mitsur zu thar tu a sermi kha mipi a pek hna tu khi si. Pathian nih sunparnak co ko seh. Kanmah i ummi thil hi Bawipa nih karhter a tim lo i a thar te tu in amah nih mitsur zu thar kan nun ah ser a duh. A tharmi thil tu serpiak a kan duh. Tunai Bible ka rel cang kha a rak um lengmang mi le hlan i a rak si lengmang mi thil kha i tlaih peng in tuak peng duh hlah u. Tuak peng ti hlah u. Thil thar ka tuah dingmi tu kha ṭha tein nio ti Bawipa nih a kan sawm mi si. Hallelujah. Na nunnak ah ka nunnak ah Bawipa nih thil thar tuah a duh. Mitsur zu thar tuah a duh. Tlangtlatu pa nih a van teh bak i a thlum tuk tikah zeiti a va chimmi cu e nupi ṭhitu pa sinah a va kal i kha midang nih puai an tuah i midang nih mitsur zu an ser tawnmi cu a ti. A hramthawk ah a thaw a thawmi an pek an pek hna. An i zat hnu ahcun a rua deuhdeuhmi an pek hna. A thaw lo lengmangmi a thaw lo chin lengmangmi an pek hna. Sihmanhsehlaw nang nih cun a hramthawk na thawmi na kan pek i atu tiang zong a thaw pengmi na kan pek khawh e tiah thangṭhatnak tong. Kan Pathian nih sunparnak co seh. A biapi tuk. Minung lei kam i kan mitsur zu hi cu a rua lengmang i thawt lo caan a nei. Kan cung i thil ṭhami nih a tampi an tuah khawh caan ah hin kan mitsur zu hi a thlum ve tawn nain mi nih ṭhatnak kan cung an tuah khawh lo tikah kan mitsur zu hi a caan a rauh deuhdeuh a rua deuhdeuh i ka kawi ka ral a cang ti hna kan chuak tawn. A rak i daw tukmi hmanh kha ral ah ai sermi tampi kan um. A ruang cu kanmah i a ummi mitsur zu si. Nihin ni caan ah cu mitsur zu vawlei nih a chuahpimi nangmah i a ummi mitsur zu lawng na hman peng a si ahcun nihin ni caan ah na nunnak ah ruat caan nei te lai. Na pawngkam hna caan ah caah thlum lo caan na nei te lai. A biapi tukmi cu Khrih Jesuh nih an serpiakmi mitsur zu na neih ahcun zeitik hmanh ah ai thleng bal lo e, zeitik hmanh ah a thlum peng i a thaw pengmi mitsur zu na si kho lai i cu mitsur zu hmang in cun nangmah nun hrimhrim zong Bawipa nih sunparnak a co lai. Na chungkhar zongah cu mitsur zu cu um selaw Jesuh Khrih a thar tein a sermi mitsur zu cu kan chungkhar chung um selaw kan chungkhar zong dawtnak le a thaw i a thlummi chungkhar ah kan i chuah kho hrimhrim lai ti chim ka duh. Nu le va hmanh hi nungak tlangval lio ah ai daw tuk i nangmah hlei ai timi hmanh hi caan rauh deuhdeuh ah ka ruah ning na si lo tiah kan mitsur zu hi a rua lengmang tawn i kan duh lo ning le kan thinlung ning i a si lo tikah kan i dawtnak hna hi a zor tawn i a thlum tawn lo. A biapi tukmi cu Khrih Jesuh hi rak sawm, rak au ve, na chungkhar ah khua rak sa seh, na pumpak nun ah hmunhma rak la seh, nangmah lei a rua tawnmi le ai rawk kho tawnmi vialte a dih hnuah mitsur zu thar Khrih Jesuh nih thong hnih le kum 20 le kum khat chungah a kan serpiak a si ahcun kan pumpak nun ah a thlum pengmi ai dang lomi mitsur zu a neitu kan si lai i chungkhar ah kan si lai i Khrihfabu zongah a thlum pengmi kan si kho lai, kan miphun ca zongah thluachuahnak a si lai timi kha hika zawn ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cucaah cun thong hnih le kum 20 le kum khat ah mitsur zu thar kan nunnak ah Bawipa nih a ser khawh nakhnga Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu Pathian nih serpiakmi lam, Pathian nih onhpiakmi lam, Pathian tuahmi lam thar kan ti lai. Lam thar kha Exodus dal 14 chungah fiang tein kan hmu i cuka kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Israel mi hna cu Egypt ram in Moses nih a hruai hna. Moses nih a kalpi cuahmah hna. Cu lio caan ah cun rili senpi an hmai ai kham i cu rili senpi an hmai kham tikah kalnak um ti lo. An hnulei Faro le a ralkap nih an dawi hna thah dingin tlaih dingin sal kalpi ṭhan dingin an dawi hna. Chihnak le chihnak karlak ah lungrethei taktak in Israel mi hna khua an sa tawn. Pathian nih a hruai hna lo si maw? Si hlah. Pathian nih a hruai ko hna bu lungrethei taktak in cuka hmun ah cun khua an sa. Ni chan ah zumtu hna hi Bawipa nih a kan umpi a kan hruai cuahmah nak lam ah hin kan duh lo tukmi lungretheihnak le vansang aunak le sivaknak in caan kan hman caan a um ve. Lungrethei tuk in kan ṭhut dir caan a um. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan umpi lo a si lo. Cuka chung cun Bawipa nih sunparnak langhter a duh i cuka hmun in cun Bawipa bochan nun kan neih khawh nakhnga ding caah harsatnak chungah chikkhat an chiah caan a um tawn ve. Israel miphun hna phun an zai an tlok an ciar. Moses e zei e cu e kha e hika hmun hi na kan ratpi Egypt ram ah khan thlan a um lo maw hika hmun ah hin zei ruang dah thi ding in hin hika hmun ah na kan phakpi tiah Moses he chet an zai hnawh i an phun zai hnawh. Bawipa bochan nun a nei lomi paohpaoh cu innchungkhar ah siseh Khrihfabu ah siseh sang le veng ah mibu rianṭuannak sungah Pathian ai bochan ve lomi cu piahtana pakhat le harsatnak pakhat te a um paoh ah a ruang an kawl a lam an kawl i mi kutdong an sawh zungzal i hruaitu mawh an phurh zungzal hna i ani ruangah ani ruang kha ruangah cu ruangah ti lengmang in hin lungrethei in an um i an nunnak hnangamnak zong an tingco kho fawn lo. Bawipa ai bochanmi tu cu hnangam tein harsatnak an um zongah kan Pathian nih a tuah dingmi thil he hngah zian thiam. Mipi hna an lungre thei tuk nain Moses tu cu dai tein Pathian cawlcangh a hngak i kha Israel mi hna an buaibai le an tawh an ciar cuahmah lio ah Bawipa a cawlcang bak lo. A donghnak ah Pathian auhnak caang van thei. Moses na Pathian au cang hen kan thi dih cang lai hi ta an van ti bak ah Moses nih Bawipa a chawnh tikah Pathian nih tuah awk rian a chim. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Harsatnak chung Bawipa khulrang te kan auh ahcun Pathian nih tuah awk rian a khulrang tein a kan chimh ve ko lai. Cucu a chimhmi cu zeidah a si? Rili cungah khan na ṭhiangṭhunh kha hler ti kha Moses sinah Pathian nih bia a pekmi si. Pathian nih a rak kawh lio te a rak hmanpiak lengmang i a ṭhiangṭhunh cu Rili cungah cun Moses nih a van hlerh tikah rili cu kap nih bak in ai cheu i lam a um bal lonak ah Bawipa nih lam thar a on piak hna. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Nin ni caan ah a biapi tuk hringhran. Pathian nih hruai a kan timhnak hi mi nih an kal tawnnak le an ti tawnnak a si lo. Ahohmanh kal bal lonak lam ah Bawipa nih hruai a kan duh ve cang. Zumtu vialte hna kal tawnnak, si tawnnak, ti tawn ning ti lengmang si lo. Kal bal lonak lam ah Bawipa nih hruai a kan duh. Lam thar zulhter Bawipa nih a kan duh. Israel mi hna sinah Bawipa nih kha Moses a si ahcun khi ka lei khin lam dang a um i tihin i hel u silole khattelei tin kal u law rili sen i hrial u ti bantukin lam dang a tuahpiak in mi kal tawnnak hrimhrim in Pathian nih a kalter hna lo. Khoikan dah kalter hna? Lam a um bal lonak ahohmanh nih an lamh bal lonak rili sen bak cu Bawipa nih a cheu piak hna cuka cun lam thar Bawipa nih a on piak hna. A biapi tuk hringhran. Na Pathian hi khulrang te nau ahohmanh kal bal lonak Bawipa nih hruai an duh. Thong ni le kum 20 le kum khat chungah ahohmanh kal bal lonak lam thar ah Bawipa nih hruai an duh. Cuka hmun cun Bawipa nih kalpi a kan duhmi kan si. Khuaruahhar taktak si. Rili sen ai cheu, an kal ahohmanh kal bal lonak lam in rili sen ral an van chuah tikah rili sen ai cip lo. Hika zawn ah thil pakhat a ummi cu zeidah a si ti si ahcun rili sen ai cip bak lo hngahmi a nei i cucu Faro le ralkap nih e Israel mi hna an kal dih ko an chuak dih ve ko kha dawi hna usih kal usih an van ti an van dawi ciammam hna an dihlak tiang rili sen chung an phak lio bak ah zeidah cang ti si Bawipa nih Moses na ṭhiangṭhunh hler ṭhan a van hlerh tikah Faro le a ralkap vialte cu rili tone bak ah Bawipa nih a hmih dih cekcek hna i an dihlak te zeitik hmanh ah Israel mi hna he i tong i hmu ṭhan awk um ti lo dingin Bawipa nih an ral vialte thahpiak hna ti kha hika zawn ah Exodus dal 14 chungah kan hmuhmi si. A sunglawi tuk hringhran. Pathian nih an tuahpiakmi lam bak ah hin na kal bak a si ahcun cuka na kalnak ahcun hna an hnawhtu na piahtana hi a kal kho ve lo. Kan nih kan si lo, kanmah nih lam kan i sialmi lam lawng ah kan kal lengmang ruangah kan piahtana le kan lungretheihnak Faro le a ralkap hi an thi kho lo i lungrethei le vansang au in kan um pengnak si. Bawipa nih an serpiakmi lam thar ah khan rak kal ve hmanh. Bawipa nih an tuahpiakmi lam thar kha rak zul ve hmanh. Cuka hmun ah cun na piahtana hi a kal kho ve hrimhrim lo. Na piahtana nih hna an hnawh khawh lonak ding cu Bawipa nih ahohmanh kal bal lo lam lam thar ah khan kalter an duh i cuka hmun ah cun na piahtana Faro le a ralkap vialte kha nangmah he i tong ti lo ding Bawipa nih hrawh dih a duh hna. Thong hnih le kum 21 ah a kan dawi i hna a kan hnawhtu zungzal piahtana kan neihmi a dang cio lai. Lungretheihnak a kan petu zungzal ai dang cio lai. Cu vialte cu an daih dih cang i an hloh dih cang nak hnga ding caah cun Bawipa nih lamthar in kalter an duh i Bawipa nih lamthar in hruai an duh kha rak philh hlah law na Pathian rak au law lamthar an hmuhsakmi lam in Pathian nih lam in hruai seh ti kha hika zawn ah chim ka duhmi si. Pathian nih lam hmuhsakmi lam i kal lo i lamdang i kal tu hi ṭih a nung taktak i Jonah nunnak zong kan hmu i Pathian nih Nineveh a rian a fial. A fialnak cu Nineveh si. Asinain a kal duh lo Tarsis lei ah a kal. Pathian nih fialmi lam i kal ṭung lo, Pathian nih tuahpiakmi lam i kal ṭung lo ṭih a nunnak cu Tarsis lei a kal tikah Pathian hi van le vawlei ka khat dih a titu Pathian a si. Khoika hmanh ah a um lonak um lo caah Pathian nih thlichia le tilet in a dawi ciammam i Jonah ruangah lawng chung ummi vialte anmah te um komi vialte nih piahtana an tong. Pathian nan tuahpiakmi lam na kal lo ahcun thong hnih le kum 21 ah hin thluachuahnak cu chim lo nangmah hrang lawng hmanh si lo na chungkhar na pawngkam ca na Khrihfabu ca tiangin piahtana phurtu na si sual lai ti phan um taktak mi si. Piahtana phurtu kan si sual lai ti phan um taktak mi si. Bawipa nih a kan serpiakmi lam thar tu kal i tim ko hna usih. Nai tiang Christmas kan hmang i Christmas kong he pehtlai zong in mifim hna pathum Bawipa nih lam a hmuhsakmi hna lam in an kal. An kal ko nain anmah ruahnak an hman sual, anmah nih lamdang an zulh sual ruangah zei piahtana a chuak an theih. Bible nih an min ṭial hna lo nain hina mifim pathum hi Gaspar le Melchior le Belthazar an si tiah leng ah an tuanbia an ṭialnak kha kan hmu i an ratnak zong ai dang. Arabian, India in, Persian ram thum in an ra. Cun pakhat an tuanbia ṭialnak ah Arthaban timi pa hi um ve. Pali an i thawh nain anih hi lampi ah thil ṭha a tuah pah a tuah pah lengmang mi bawmh awk a bawm pah lengmang hna ruangah Jesuh a chuah lio khan a va tanh lo tiah a tuanbia ṭialtu nih an ṭial i Jesuh sin a phanmi kha pathum an si. Melchior le Gaspar le Belthazar an si. Hi hna pathum nih an rak hmuhmi arfi arfi sawsawh si lo. Jupiter arfi le Satan arfi a si. Kum 800 le kum 90 leng ah ti si ko rua ka ti a kum kha ka van i cinken do lo. Voikhat te lawng ai tongmi arfi si. Arfi vialte lakah hin Satan arfi le Jupiter arfi a ceu khunmi an si. Cucu kum tampi hnu ah khan voikhat te na tong i cu an i ton cu pisio ti an sak i a ceu tuk i kha arfi an i ton i cu pisio timi a ceu tukmi arfi ai can ahcun vawleicung uknak le pennak ai thleng i siangpahrang thar siangpahrang lianngan an chuak tawn ti kha annih mifim hna nih an tuak khawhmi a si. Cucu a fim tukmi hna sinah cun Jesuh Khrih a chuah lai ah Pathian nih a sermi thil hmang bak in rian a ṭuan i a theihter hna. Asinain kan Pathian khuaruahhar a simi cu ka van pial ta lai i a hrut tuk vemi arfi zeitindah um ti zong thei lomi khua le caan le thil umtuning zong a tuak kho lomi ramlak i a va ummi tuukhal pawl tu lawng kha le zei thawngpang zong thei lo zei zong tuaktan kho lomi pawl tu ek he lawng ai ciah lengmang mi pawl zeihmanh ca zong a thiam ve lomi mihrut pawl sin zongah Pathian nih a fapa Jesuh Khrih vawlei ah rak thlahnak thawngṭha in phuan ve ṭhiamṭhiam. Ceu in a va kah hna i annih cu ṭehṭeh bak in a va chimh hna dengteo bak in vanmi nih a va chimh hna chimh bak in Bethlehem ah nan khamhtu a chuak cang a va ti hna i an kal in ton. A fim tukmi belte cu vanmi zong nih chim hna lo aw zong an thei ve lo nain a sermi thil hmang Bawipa nih lam a hruai hna i theihter ve hna. Cu nih a sawh duhmi cu Jesuh Khrih a chuahmi hi a rum tukmi le a fim tukmi ca zong a si, a hrut tukmi le zei a thei lomi ca zong a si caah vawleicung mi vialte ca a ra tinak kha hi a chuah zan bak hin a langmi si. Cu lio caan ah mifim hna pathum nih arfi cu an zoh i an ra lengmang ko nain a donghnak ah an minung thluak an thuah i anmah minung nih lam an sermi cu aw siangpahrang lianngan a chuak dingmi cu siangpahrang inn in a chuah ding si an ti. Herod inn ah an kal tikah an va lut ciammam i an va chimh tikah Herod nih aw cu ngakchia cu nan va hmuh ahcun nan kir le ka le hin rak kir ṭhan law rak ka chim law kei zong a kut ka tlaih ve lai ti. A do tuk tu pa Herod si. Cu pa bak nih cun a kut ka tlaih ve lai ti. Cu lio caan ah a pennak le uknak a veng tukmi pa Herod nih zei kut tlaih nemmam cu mifim hna pathum nih an chimhmi thawngpang ruah zei thil dah a chuak. Kum hnih tang ngakchia vialte that dih hna u timi order a chuak i Jesuh Khrih a chuah lio bak ah kum hnih tang ngakchia vialte thisen tam tuk a luang i nunnak tam tuk a luang. A ruang cu Bawipa nih a hruai ko mi hna, a hruainak hna lam i a kal cuahmah mi hna nih voikhat te Bawipa lam hruai lo na lo nak in an pial sual an i palh sual ruangah cu tluk a nganmi piahtana cu a chuak. Zumtu hna u le nau hna, Pathian nih a kan hruainak lam hi zul ko hna usih. Bawipa nih a kan serpiakmi lam thar hi kal ko hna usih. Pial lo tein kan zulh hi Pathian a kan duhpiakmi si. Mifim hna sinah vanmi nih zan ah chimh hna. Atu cu nan ratnak lei khan kir ti hna lam dang in kir cang u a ti hna. Lam dang in an kir ti kha Bible ah kan hmuhmi si. Chim ka duhmi cu thong hnih le kum 20 le kum khat ah Pathian thluachuah kan tinco i thil thar kan tinco i Bawipa sinin thluachuahnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun Bawipa nih an serpiakmi lam te kha rak zul ve. Bawipa nih a kan pemhpiakmi lam thar, Bawipa nih a kan timhpiakmi lam tu hi zulh i tim hna usih law cuka hmun ah cun kan piahtana vialte zong a kal kho ve lo i thluachuahnak thar kan tinconak ding a si ti kha hika zawn ah pahnihnak ah chim ka duhmi si. Cun a pathumnak le a donghnak bik ah hnipuan thar thong hnih le kum 20 le kum khat caan kan hmannak ding ah hin kan dihlak tein si kho si ti ka duhmi cu kan Pathian sinin hnipuan thar ai aihmi Pathian sinin hnipuan thar a tingcomi kan si khawh nakhnga ding caah hin thil thar a dongmi kan si khawh nakhnga cucu chim ka duh. Luke thawngṭha dal 15 chungah khin tlau pathum kong kan hmu i tangka tlau le tu tlau le fapa tlau si. Cu ahcun tangka tlau cu ka tlau ka tlau lo ti zong ai thei lo a neitu nih a kawl a hmuh. A pahnihnak ah tutlau cu ka tlau ko ti ai thei nain kirnak a thei ti lo. Cu ruangah cun a neitu ṭhiamṭhiam nih a va kawl i a hmu i tukawm ah a kirpi. Tlau pathumnak fapa tlau tu hi cu amah duhthimnak te bak in a pa inn in a chuak i a kalmi si. Amah duhthimnak te bak in a pa sinah kir ṭhanmi si. Hi fapa tlau pa tuanbia hi kan theih lengmang mi si. Tawinan ka chim lai. A pa innchungkhar i khuasak le a pa uknak le pennak chung khuasak kha duh ti loin ka pa ka co hnga dingmi ro vialte rak ka pe law ka ummi ka huam ti lo a dang tein ka kal lai na sin in kai ṭhen lai i ka co hnga dingmi thil vialte tu rak ka pe tiah a pa sinah a co hnga ding thil vialte hal in lam hlapi a tlaumi pa a si. A va kal. A duhduh in caan a va hmang. Tangka chawva nei, ai nuam tuk nu he, sa he, zu he, phunphun in vawlei nuamhnak, taksa duhnak phun zakip kha a va tuah i cu chungah cun a duh paoh in a va nun lio cun a vai i nuam tuk a hawikom ṭha zong tampi a nei ve ko. Hi lio caan bak ah hin zei thil dah a cang ti si ahcun vawlei a si bantukin tuan deuh ah pakhatnak kan chim cang bantukin amah a ummi a misur zu le a misur hang cu a rua thluahmah a dih thluahmah a dih thluahmah a dih thluahmah i a neihchiah chawva vialte a hman dih cang. Neihchiah chawva nei ti lo, a tangka dih cang. Ka kawi ka kawi a rak ti a rak daw tuk tu mi vialte hna sung nih kan chim cang bantukin minung lei a chuakmi dawtnak misurzu le i tlaihchannak misurzu cu ruat caan a nei i a rua thluahmah tikah an kaltak dih an zamtak dih i a donghnak ah vok rawl peknak vok kuang hram ah a ṭhu i cuka hmun ah cun khua a ruahmi cu aw a poi taktak si hi dirhmun pei ka phan cang i tiah a ṭap thluahmah. Hika zawn ah kan hmuhmi cu zeidah a si? Hi fapa tlau pa hi a pa sinah chuak i fapa rocotu ding bak fapa bak a si nain fapa thuam i hruk loin vok rawl peknak thuam he a ṭhu. Vawlei ah zumtu hna tampi cu kan taksa kan pumsa duhnak le vawlei sualnak chung kan tlonlennak ah hin voi tampi cu van siangpahrang fa a lianngan tukmi Pathian fapa, Pathian fanu kan si, rocotu ding bak kan si bu ah hin rocotu form i hruk lo vawlei ah vok rawl peknak form he vok rawl peknak thuam he vawlei ah minung tampi hi voi tampi kan ṭhut caan a um tawn. A poi taktak mi si. Vawlei kan nun chung hrimhrim ah hin Pathian nih siter a kan duhmi cu rocotu fa kan sinak hnipuan aihter a kan duh i thluachuahnak pek timh a kan duhmi kan si. Fapa tlau pa vok rawl peknak thuam he ṭhu. Khua a ruat ai ngaichih tuk a donghnak khua ruam cu aw Ka pa kha a inn le a lo ah ei le din ei cawk loin a nei i a rum tukmi pa a si. Sinum he nuam taktak an khua sami pa a si. Kei vial hi ka hmun ah hi dirhmun in ka phan cang. Cucaah cun ka tho ṭhan lai i ka pa sinah ka kir ṭhan lai ti hi fapa tlau pa nih biakhiahnak a neihmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A ṭha tukmi i ngaihchihnak si. Bible ah ngaihchihnak phun nih kan hmuh. A pakhatnak cu Judah Iskariot ngaihchihnak kha si. Judah Iskariot nih ai ngaihchihnak hi a palhmi ngaihchihnak si. Ai ngaichihmi vialte ahcun ngaihchihnak fak bik a si. A ruang cu a nunnak tiang bak ai lami pa a si. Asinain Pathian sinah a kir ti lo, Pathian velngeihnak chung a lut kho lo. Asinain fapa tlau pa ai ngaihchihnak hi ngaihchihnak tlamtling si. Vok rawl peknak kuang khan ṭhu peng selaw i ka palh tuk ka palh tuk tiah ṭap peng selaw nihin ni tiang zong ṭap selaw fa sinak thuam kha ting co kho lai lo. Ai eih ṭhan kho lai lo. Asinain cuka hmun i ṭhu peng lo pak cun a tho i zeidah tuah a pa sinah a kir. Nihin ni caan ah sawm kan duhmi cu vawlei ah taksa kan si bantukin Pathian duh lo ning in kan tlau kan pial sual caan a um lai i kan uniform a si lomi kan i hruk caan a um ko lai. Asinain nihin ni caan ai a poi tak si ti vial ta hna hlah usih. Khulrang tein cu thil cu hlawt in kan pa a simi Pathian sinah kir hna usih ti hi Bawi Khrih min sawm kan duhmi hna si. Pathian nih a hramhram lo a kan kawl ti lo a kan rawt ti lo. Kanmah tein Bawipa sinah kir caan a si. Kanmah duhthimnak in vawlei taksa sinak ah kan duh paoh in kan nun i Pathian kan kaltaknak hmun in kanmah duhthimnak bak tein Bawipa sinah kir caan a si ve ti kha tuchun caan ah sawm kan duh hna. Phungthluk bia 28 13 chungah kan hmuhmi cu a palhnak kha thupmi cu khawng tong lai lo. A phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmuh lai ti bantuk tein kan sualnak hi kan phuan kan hlawt i kan Pathian sinah kir hi Bible nih a kan timhpiak mi si. Fapa tlau pa cu a kir. Hika zawn ah fapa tlau pa a kirtertu hi thil a um ve mi thil a um i cucu zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak ah ai thleng bal lomi a pa dawtnak nih fapa tlau pa a kirter. A pahnihnak ah a sinak, a rumnak pakhat hmanh ai rawk ve lomi a pa rumnak nih fapa tlau pa a kirter. Fapa tlau pa nih vok rawl peknak kuang hram a ṭhut lio ah hin a pa thawng hi thei seh law, na pa cu ei le din zong nei ti lo, ei awk zong nei lo, sifak tuk in a ṭhu ko, zeihmanh fu pan awk a tlak ti lo. Cuticun mi thil hal in kut dok na um cang timi thawng thei seh law, a pa hi a hruh nemmam ti lai lo. Asinain a pa hi a rumnak pakhat hmanh ai thleng lo i a pa nih a dawtnak zong ai thlen lo ruangah cun nih cun a kirter. Nin ni can ah kan Pathian hi a sunglawi tukmi Pathian, zeitik hmanh ah a dawtnak ai thleng lomi si. Zei bantuk dirhmun kan dir zongah dawtnak thinlung in a kan hngak zungzaltu Pathian a si. Cu lawng sin a rum tuk i a lianngan tuk i fuhpanh awk a tlak tukmi van le vawlei vialte zong a neitu Pathian a si caah kirhnawh awk a tlak tukmi Pathian a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu kan Pathian sinah cun khulrang tein kir ve hna usih ti hi sawm kan duh hna. Fapa tlau pa kir. Fapa tlau pa nih ai kirpimi cu fa si awk ai tlak ti lo. Na sal pakhat bantuk hong ka cohlang tiah ka kir lai tiah a kir i sal si ding in a kir nain a pa nih a hmuh le cangka in a rak zuan hnawh i a pa nih a kuh i a hnamh i zei sal in a cohlang nemmam lo i zeidah a cohlan? A tlaumi ka fapa a rak kir ṭhan cang, a tlaumi ka hmuh ṭhan cang. Cucaah cun khoi a hnipuan vialte kha thleng dih u law kutdong hrawlhrawl u, ka denden u, hnipuan thar hruk u law puai nganpi in tuahpiak u, lunglawmhnak in cu puai cu hmang hna usih tiah a pa nih a thanhmi a si. Pathian nih sunparnak co ko seh. Nangmah le keimah nih hin kan Pathian kan kir hnawh a si ahcun dawtnak thinlung taktak he Pathian nih a rak kan pawmhlawm ṭhan lai i fa sinak hnipuan taktak kha a kan aih ṭhan lai i vawlei kan nun chung hrimhrim ah a lianngan tukmi van siangpahrang fanu fapa kan sinak thuam he Bawipa nih kan nunnak hi thluachuahnak a pek. Cu thuam thar cu thong nih le kum 21 chungah kan i aih khawh nakhnga ding caah kanmah thinlung le kanmah biakhiahnak te, kanmah duhthimnak te bak in a dawtnak ai thleng bal lomi kan Pa Pathian fuh hna usih law, a sinak ai thleng lomi, a rum tukmi, panh awk a tlak tukmi kan Pa Pathian hi fuh hna usih law, kan thuam vialte thlen kan si ṭhan lai i hnipuan thar a eihmi kan si lai i vawlei kan nun chung hrimhrim ah Bawipa sunparnak a langhtertu kan si lai ti kha tu chun caan ah nan sinah Pathian bia chim ka duhmi si. Cuarpar tan le tan lo hi a biapi si lo. Paul nih ti a biapi cu ser tharmi kan si hi. hi si ti. Tunai ah Isaiah 43 chungah ka rel cang kha. Bawipa nih a um ciami thil kha i tlaih peng ti hlah u. Cun a rak si lengmangmi le hlanpi a rak um cangmi thil lawng kha tuak peng ti hlah u. Thil thar ka tuah dingmi tu hi i ngiat cang u a kan timi kan si. Cucaah cun thong le kum 21 chungah a pakhatnak ah kanmah i um vemi mitsur zu a rua kho lengmangmi si ti loin Khrih Jesuh nih a kan serpiakmi mitsur zu thar a hmangtu le a neitu si hna usih law a pahnihnak ah kanmah duhmi lam ah kal ti loin Pathian nih a kan serpiakmi lam thar a zultu kan si. A pathumnak ah van siangpahrang fa kan sinak thuam bak ai eitu kan si khawh nakhnga kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.